Reiki, yaşamınızı bütünüyle değiştirecek bir şeydir. Reiki, evrensel yaşam enerjisi anlamına gelir ve asıl amaçladığı şey önce kalbinizi, sonra zihninizi ve enerji bedeninizi şifalandırmaktır. Yani bu biriktirmiş olduğunuz enerjileri, düşünceleri, duyguları dönüştürmeyi amaçlar. Bu da otomatikman sizde bir şifalanma sağlar çünkü bugüne kadar, yani bu yaşınıza kadar beslediğiniz her şey, yani üzüntüler, öfkeler, dramlar ve tümünü kastediyorum. Bunların tümü bir enerji formu olarak şu an bedeninizde, enerji alanınızda bulunuyor. Otomatikman bunlar sizi bugün yaptığınız her şeyde kısıtlıyor. Yaşadığınız her şeyde aynı zamanda kısıtlıyor. Bunlardan özgürleşmenin de yolu hem bilinçlenmek, yani tüm bu duygu ve düşüncelerin bize ne yaptığını biraz anlamak ve tabii ki Reiki gibi güzel bir enerji aktarım tekniğini öğrenerek bu enerjileri, yani bugüne kadar toplamış olduklarınızı dönüştürmeye başlamak. Ve yani bugüne kadarki deneyimlerimden yola çıkarak söyleyebilirim ki Reiki tüm teknikler arasında hani dünyadaki hem en popüler, bu kesin zaten, ayrıca en kolay uygulanan bir tekniktir. Bu Reiki illaki bir uzak doğu tekniği olarak da düşünmeyin. Evet, Reiki şüphesiz uzak doğudan geliyor ama bu her kültürde farklı şekillerde uygulanmış bir tekniktir. Yani Usui Reiki'nin geçmişi 100 küsür yıl olarak bilinir. Ama evrensel yaşam enerjisi dediğimiz şey aslında binlerce, belki 10 binlerce yıldır zaten var olan ve her kültürün kullanmış olduğu bir enerji aktarım tekniği bu aynı zamanda. Uzaktan ya da yakından yine yani bugüne kadarki deneyimlerimden, yani bir 18 yıllık deneyimlerimden yola çıkarak söyleyebilirim ki uzak ya da yakın aslında hiçbir şey fark etmiyor. Burada bence daha önemlisi şu: Reiki'yi bir altın anahtar gibi görüyoruz. Yani işte bunun eğitimini aldığımız zaman her şey değişecekmiş gibi görüyoruz. Hayır. Buradaki önemli olan nokta şu: Reiki uyguladıkça, yani siz kendinizle bu çalışmayı yaptıkça fayda gösteren bir çalışmadır. Neden? Çünkü örnek veriyorum, bugün eğitimi aldınız, yarın yepyeni bir yaşam yok. Hayır, siz yıllarca biriktirmiş olduğunuz enerjiler var. Bu enerjilere dönüştürmeye başlamanız gerekiyor. Bu da otomatikman bir pratik gerektiriyor. Yani sizin belki günlük, belki gün içerisinde birden de fazla şekilde uygulayacağınız Reiki çalışmasıyla otomatikman o enerjiler daha hızlı ve daha normale dönmeye başlayacaklar. Yani burada uzak ya da yakın eğitimi arasında bir fark, hani şunu da ekleyebilirim. Sadece Usui Reiki'nin 2. seviyesinde siz de uzağa Reiki göndermeyi öğreniyorsunuz. Yani uzağa Reiki gönderiyorsunuz. Bir enerji gönderiyorsunuz. Uzaktan uyumlanmanın da açıkçası bundan hiçbir farkı yok. Yani enerji gönderilebiliyor da uyumlama mı yapılamıyor? Bu tarz şeylere çok fazla kulak asmayın. Çünkü uzaktan uyumlama dediğimiz şey tüm dünyada hani milyonlarca insanın kullandığı, hem Reiki için hem farklı enerji teknikleri için kullandığı bir yoldur. Hani o yüzden uzaktan olmasının açıkçası hiçbir farkı yok. Yakın ya da uzak arasındaki fark şuydu geçmişte. Biz uzaktan uyumlama yaparken ders notları kitapçığı gönderiyorduk ve ders notları kitapçığından öğrenci bunları çalışarak, okuyarak öğreniyordu. Şimdi biraz daha bunu geliştirdik. Yeni bir online ile birlikte artık izleyerek, yani yakındaki bir eğitimi biz tamamen görselleştirdik. Yani bunları kayıt altına aldık ve bunları yeni bir online'da sunuyoruz. Sanki ofisimizde bir Reiki eğitimi alır gibi bu videoları izledikçe konularına göre karşınızda bunları anlatıyor olacağız. Ve en sonunda da
Karşılıklı belirlenen gün ve saatte uyumlama dediğimiz, yani sizde Reiki enerjisinin akması için gereken olan işlemi gerçekleştireceğiz. Ve bunun ardından siz de artık hangi seviyeyi aldıysanız ve ona göre uygulamalarınıza aynı gün hemen başlayabileceksiniz. Hem kendiniz için hem çevrenizdekiler için, yakınlarınız, sevdikleriniz için gerçekten güzel bir araç. Sıralayalım. Birincisi denge gelir. Yani yaşantınıza denge dahil olmaya başlar. Bu ne anlama geliyor? Tüm gün yaptığınız o negatifler, yargılamalar, öfkeler, üzüntüler bu tüm gününüzü kaplarken artık kendinize Reiki uygulamaya başlayarak hem kendinizi tanımaya başlarsınız hem de bu uygulama ile birlikte artık günlük yaşantınızda sadece negatif kalıplara ya da bu işte negatif diye adlandırdığımız tümüne değil, artık kendiniz için pozitif bir şey yapmaya başlarsınız. Ve bu da yaşantınıza otomatikman bir denge getirir. Bunun dışında 2 numara diyelim, yaşantınızda stres düşmeye başlar. Bu da otomatikman bedeninize iyi gelmeye başlayacaktır. Yani bedeniniz rahatlamaya başlayacaktır. Genelde Reiki uygulayıcılarında biraz daha hani geçmişteki hallerinden oranla daha rahat oldukları ve daha az stresle baş etmek zorunda kaldıklarını gözlemliyoruz. 3 numarada enerji blokajlarının açılması diyebiliriz. Bu da işte o yine geçmişten getirdiğimiz dediğim bu enerjiler, düşünce, duygular ve hepsini kastediyorum. Bunlar otomatikman bedeninizde hem çakralarda hem farklı kanallarda tıkanmalara ve sıkıntılara yol açıyor. Bu sadece beden sağlığı olarak düşünmeyin. İşte bu enerjiler hem zihinsel hem duygusal hem fiziksel olarak sizi etkiliyor. Bu enerji blokajlarından biraz kurtulmaya başladıkça otomatikman yine daha fazla bir özgürlük ve rahatlama gelmeye başlıyor. Yine düzenli Reiki uygulayarak bedeniniz toparlanmaya başlıyor. Şimdi şuna dikkat edin. Bu yaptığınız işte stresler, öfkeler, üzüntüler, bunların hepsi bedeninizi gergin hale getiriyor. Ve gergin haldeyken bedeniniz şüphesiz daha katı, daha sağlıksız olacaktır. Ve yine Reiki'yi yaşantınıza dahil etmekle birlikte bu bedeniniz de buna yani doğru orantılı olarak otomatikman bedeniniz bu biriktirmiş olduklarınızdan temizlenmeye başlar. Ve temizlenmeye başladıkça bedeninizi daha hafif, belki daha hafiflemiş ya da daha sağlıklı bulmaya başlayabilirsiniz. Şüphesiz başka bir faydası zihinsel olarak rahatlama yaşanır. Çünkü o yine işte o birikimler ya da gün içerisinde yaptıklarınız zihninizi de oldukça meşgul eder. Hatta uykusuzluklara kadar götüren zihinsel durumlar vardır ve Reiki ile birlikte zihinsel olarak da bir rahatlama sağlanır ve biraz daha yani pozitif ve negatif böyle biraz daha denge yaşanmaya başlar zihninizde de. Yine faydalarından bir tanesi tüm bu işte denge, rahatlama vesairenin sonucunda otomatikman hani en çok duyduğum şeylerden bir tanesi faydaları olarak daha rahat bir uyku uyuyabildikleri. Yani uygulayıcılardan aldığım geri bildirimlere göre bunları söylüyorum. Daha rahat bir uyku olanağının o gerçekleştiğini söylüyorlar ki zaten bunu düşünürseniz yani o gerginlikler bir miktar da olsa bir dengeye girmeye başladıkça otomatikman bu uyku kısmına da yansıyacaktır. Çünkü uyku dediğiniz kısım sizin gün içerisinde yaptıklarınızın sonucu olarak zaten bir problem yaşanıyor ve bu yüzden hani uykuda da oldukça rahatlama sağlanabilecektir. Yine başka bir faydası Avrupa'da ve Amerika'da Reiki çok sayıda sağlık kuruluşunda da kullanılmaya başlandı. Yani hastanelerde vesaire.
Bunun da sebebi hastalıklarda, yani her türlü hastalıkta, gerek zihinsel, gerek duygusal, gerek fiziksel bedeninizi ilgilendiren her türlü hastalıkta oldukça iyi bir destek, yani size bir destek sağladığı için Reiki çok tercih edilmeye başlandı. Bunun da yani en önemli, hani bunu düşünürseniz şöyle bir sonuca varabilirsiniz. Şimdi bedeninizi stresle, üzüntüyle, öfkeyle gerginleştiriyorsunuz. Bedeninizin kendinin iyileştirme sistemi otomatikman bu sizin yaptıklarınızla negatif yönde etkileniyor. Ama eğer bedeninize biraz rahatlama sağlayabilirseniz, ki bu işte biraz enerjilerden temizlenmek olsun, gerek biraz daha bilinçlenmek olsun. Bu rahatlamayı sağladığınız zaman bedeninize, bedeninizin o kendini iyileştirme özelliği de çok daha verimli bir şekilde çalışmaya başlayacak. Ve yani Reiki bu yüzden her türlü hastalık için iyi bir destekçi diyebilirim. Reiki aynı zamanda ruhsal gelişim için de kullanılan bir araçtır. Hatta Reiki'yi çıkartan Mikao Usui, yani keşfeden Mikao Usui, Reiki bir ruhsal gelişim aracı olarak da tanımlamıştır. Bunun da en büyük, sebeplerinden biri şu. Şimdi siz hem bu Reiki'yi kullanarak bu biriktirmiş olduğunuz enerjilerden temizlenmeye başlıyorsunuz, hem de bunu yaparken aynı zamanda neler yaptıysanız onların size nasıl etkileri var, işte öfke nasıl bir etkisi oluyor, üzüntü nasıl bir etkisi oluyor, bedeniniz nelere karşı tepki gösteriyor, bunları anlamaya başlıyorsunuz ve hani ruhsal yolculuğunuzda da oldukça iyi bir destekçi yine diyebiliriz. Ve belki de son fayda diyelim buna. En güzel kısmı da şu: tüm bu saydıklarımı başka hiç kimseye bağımlı olmadan, başka hiç kimseyle ilgisi olmadan tamamen kendi kendinize yapmaya başlıyorsunuz. Kendi kendinizi bilinçlendirmeye başlıyorsunuz. Bu açıkçası sanıyorum en büyük faydalarından bir tanesi. Çünkü kendi kendinize bunu yapmaya başlayarak gerçekten o geçmiş yaşamdaki sizle uygulama yaptıktan, yani yeterince uygulama yaptıktan sonraki siz arasındaki farkı net bir şekilde görebileceğinizi düşünüyorum. Şunu söyleyebilirim ki hani bugüne kadar verdiğim bütün seminerlerde, eğitimlerde şunu gördüm: düzenli uygulama yapıp da sonuç almayan kimseyi görmedim. Herkese göre sonuçlar değişebiliyor tabii ki. Yani ihtiyaca göre sonuçlar değişebiliyor ama düzenli uygulamayla mutlaka herkesin, yani gerek uzak olsun gerek yakın eğitimlerde olsun, herkeste bu sonuçları gözlemledim. Yaşayan her insanın açıkçası Reiki almasını her zaman tavsiye ettim. Yıllardır tavsiye ediyorum. Ve tavsiye etmeye devam edeceğim. Çünkü akşama kadar, şu açıdan bakın, akşama kadar olumsuzluk yapmaya vaktimiz var. Akşama kadar insanları yargılayabilecek vaktimiz var. Akşama kadar öfke, dram, üzüntü, endişe, kaygı yapabilecek vaktimiz var. Kendimize ayıracak ve kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacak bir vakit hiç ayırmıyoruz. Ve Reiki işte size bunu sağlamaya başlayacak.